Malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɣän gan muɔrun ni Charles Kam, cä ben kä yɛ kɛ lesson in ŋuandiɛn. Lesson in ŋuandiɛn ruacɛ kɛ mat kɛ loc piny. Mat kɛ loc piny. Gua̱a̱th ɛmɛ ni Paul, canɛ jɛ ŋa̱c ni ɣöö cɛ tekɛ jiɛɛk lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ mëë ci tuɔɔk kä Philippi. Philippi cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Ɛn instead ba kap ni Jesus nhial, cɛ tekɛ nɛy ti kap kɛ rɔɔdiɛn nhial kä Philippi. Ram mi kap rɔɔdɛ nhial, word in ci use ɛ word mi cɔal i̱ conceited. Conceit ɛ ɣöö mi ji̱ rɔɔk di̱t ni ji̱n kä ta̱a̱ in tekɛ ji̱. La bi la ji̱ rɔɔk te mi ti kɛ kap nhial mɛ ri mi di̱t ni ji̱n leny ni nɛy diaal. Ɛ jɛn nɔmɔ ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ rɛy ji̱ Philippi ɔ. Kä ca riɛk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ luaak Kuɔth cɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th mi ci raan rɔɔdɛ kap nhial wi̱i̱ nɛɛni kɛ tɔ̱ kɔ̱ŋ. La no̱o̱ŋ riɛk ku Paul nɛy ti diaal ti lɛ com. Ɛn ɣöö dee yɛn tekɛ mat. Kä matdun ni jɛn dee yɛn jek kɛ loc kɛ rɔɔdun piny. Kä Monday yɛ walɛ ruac kɔn kɛ mat in dee mat kɛ naath. The source of unity. Mat in dee mat kɛ naath ca kɔn ka̱m, our memory text tekɛ Philippi cio̱k 2, verse in 2dɛ. Philippi cio̱k 2 verse 2 cɛ wee bia tɛth lɔaacdä jakä ro̱ŋ. Bia tɛth lɔaacdä jakä ro̱ŋ, mi wɛɛ tekɛ ca̱r kɛl, kä nyuak kɛl, nhökɔ kɛɛl ɔ, kä bia mat ni kɛl kɛ lɔc kɛl. Nɛmɛ jɛn lat Paul ɛn täämɛ ɣöö dee tɛth lɔaacdä jakä ro̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö dee ji̱ Philippi pua̱nykiɛn, ɛ ɣöö dee kɛ tekɛ ca̱r kɛl. Kä dee kɛ tekɛ kä nyuak kɛl rɛy nhökä. Kä dee kɛ tekɛ mat kɛ lɔc kɛl. Ɛn jɛn in go̱o̱r Paul ɛn ɣöö dee tuɔɔk kä ji̱ Philippi. Mi guic kɔn ɛ ya wä Paul unity in ca lar ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Philippi cio̱k 2 verse 2. Cɛ gua̱th ta̱a̱ ŋuan, tekɛ dup ta̱a̱ ŋuan ɛ cɛ lar. Kɛl mi canɛ wee guɛyni jɛ, cɛ ruac kɛ wi̱c ran. Kɛ cär. Kɛnɛ feeling ni. Ɛn kɛn tin cɛ go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee mat, dee jiɛn kä kɛn dee ce̱tkɛ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö ci bo̱o̱th luaak Kuɔth. Ci ciaŋkiɛn, ci ka ciaŋ ti guic kɛnɛ ta̱a̱ ɛn jɔc puɔ̱ny ran raar. Ca wä Jesus puɔ̱nydɛ ku focus ni jɛn rɛy ji̱, kuɛ focus kä rɛy ran. Ce̱tkɛ cär kɛnɛ feeling ni lɔc ran. Ca̱ru kɛnɛ lɔcdu. Ɛn jɛn gua̱a̱th ɛ dɔ̱ŋ ku Yecu kɛ focus thi̱n. Others nɛy tin kɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ guic kɛnɛ ta̱a̱ ɛn tekɛ ji̱ guic ɛn guic kɛnɛ ji̱ nɛy tin kɔ̱ŋ. Jɛn täämɛ, example ca ka̱m kɔn ɛ wut riɛŋ riɛŋ ɛmɛ. Mëë ci ben kä cɛ Yecu jiɔni cɛ ŋuɔ̱t diaal cɛ kɛ käp. Duŋdu mëë wä Yecu lɔcdɛ thɛm. Kä ɣöö ruac ɛ latdɛ mɔ cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ käp mi ɛ thuɔ̱k kɛ cɛ thuɔ̱k ca wut mɔ jiäk cɛ pɛn cɛ pɛn cɛk. Kɛ ɣöö ca jiök ji̱n wä kɔk ni nyin ku diaal kä käm ni kɛ can. Kä ber guuri ɛ. Wut ɛmɛ ni thɛm ŋɛ ni ta̱a̱ nhök kä dɛ kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Bra yɛ cɛ lar. Cɛ lar bä ni ɣöö min bäk rɛy lɔaac ran. Cɛ wen jɛn i̱ yɛ raan, ruac ci Yecu lar nɔmɔ. Min bäk rɛy lɔaacdu, kɛ min bäk raar ɛ cäriku. Ɛn jɛn in teti, ɛn jɛn i̱ yɛ raan. Ɛnɔnɔ. So mi kui̱n kɔn kä Matthew cio̱k 15, Matthew cio̱k 15, verse 19. Guɛy ni min ci Yecu lar guamɛ. Cio̱k 15, verse 19 cɛ lar nɛ. Kɛ ɣöö cär ti jiäk ti̱ti̱ bäkɛ raar lɔc ran. Luc nath, dhom kɛnɛ leer, kuël, nin kacä kɛnɛ guer. Cɛ wä kɛnɛ tɔ̱ bäkɛ lɔc ran. So mi kɛn a focus kä ta̱a̱ in tekɛ lɔc ran in term, we are missing the point. Sometimes ci kɔn go̱o̱r ni nɛy ti bä bɛ ruac ni kɛnɛ gɔaa kärɔ̱. Ci kɔn bä go̱o̱r bä ni nɛy ti ku dress a gɔaa kärɔ̱. Ci kɔn guic ni nɛy ti jäl ce̱tkɛ kurcini kärɔ̱. Go̱o̱r Yecu ni nɛy ti act and feel and think like Christian. Nɛy ti cär kä lat kɛn lät ti ce̱tkɛ lät kurcini. Ɛn kɛn ner kɛ tɔ̱ koc a wä kɛn ti diaal ti näk nath kɛ leer kɛ dhom kɛ kual, kɛ nin kacä kɛ liak. Ɛnɔnɔ kɛ lat Kuɔth jɔ̱ɔ̱r kɛn dɔ diaal bäkɛ lɔc mi jiɛk. Ɛnɔnɔ so mi ka̱n luäŋ ni lɔc ɛmɛ lak thilɛ tɔ gɔw ti bi ben raar rɛydɛ. Ɛnɔnɔ ko ca wee kɛn tin jiɛk ti bä kɔn bä liŋ bä raar thok ran. Bä kɛn rɛy lɔaac rat ni gua̱a̱mi. So mi lot ni ɣöö cär kɛ kɛn ni go̱o̱r kɛ ɣöö ba tany kɛ nhiam cɛ mëë canɛ jɛ kä Paul mëë dan. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ko̱r di̱i̱t gua̱a̱mɛ ni mi tɛɛr kɔn ɛ wa ko̱r mi te rɛy cär i̱ kɔn. So mi lot ni ɣöö mi ka̱n cär diaal käp kä ba kɛ yian kä ɣöö ɛ bikɛ tekɛ luth kɛ ruac Kuɔth. Ŋot ɛ thil mi ci rɔɔdɛ ni gɛɛr kä tek ran. Mi kuɛn kɔn ɛ nyɔk kä ji̱ Pilipay cio̱k 2 in canɛ kuɛn in mi kuɛn kɔn mi rep kɔn rɔ kä bäth 3 kɛnɛ bäth 4 cɛ lar nɛ. Cɛ wä cuarɛ tekɛ mi lat yɛnɛ kɛ di̱t lɔaac kiɛ liak. Kä luɔcɛ ni rɔ piny. Carɛ ni nɛy kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö gɔw ni kɛn kä yɛn pua̱nykun. A ram mɔ kä yɛ ci guic ni tin nhɔkɛ kärɔa. Kä a guic ni tin nhɔk nɛy kɔ̱kiɛn kɛ. You see? So liak in min lat Paul a guamɛ däk luaak Kuɔth ɛ. Ɛ ɣöö car naan rɔɔdiɛn ɛn ɣöö i̱ gɔw ni cärkiɛn. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn nɛy ti kɔŋ nyäk kɛ guic at all. Nyɛn ku Paul a lar guamɛ kuɛ kɛ la lueek ɛn ɣöö ŋut ɛ tuɔɔk kä yɛ mɔn tämɛ. Do nothing out of selfish and empty conceit. Selfish mi guic ni car wä ji̱n kä rɔadu. Kä nyuɔl la ko di̱t ni wä bi kap ni rɔɔdu nhial a car wä di̱t ni jɛn kä gɔaa ni jɛn. La bi cär nɛn ni kɔŋ ni tɔ bikɛ guic yɛr mi thil kɛ luɔt. But cɛ wul jiök luɔc ni rɔɔdun piny rɛy cär ikun. Luɔc ni rɔɔdun piny rɛy cär ikun bia guic ni cär nɛn ti kɔŋ ni wä gɔw ni kɛn kä cärkun. Ɛ nyin ciaŋ dɔŋ lat Paul ɛn tämɛ dee tuɔɔk ni rɛy cär kɛ Kurcäni. Nɔmɔ ni jɛn a no̱o̱ŋ mat rɛy luaak Kuɔth ɔ. Kä jakä na kä wä bi tekɛ päl piny kä wä dɔŋ bi nɛy ni kɔŋ bä bi ruacdiɛn bi a kulɛ lɛt di. Ɛ bi a kulɛ liŋ. Ko ti kɛ interest mi di̱i̱t kɛ min lat kɛ kɛn, ti kɛ interest mi di̱i̱t kɛ kɛ more than wä kuk ni na wä bia bä tekɛ interest bia liŋ ma lat mɛ. Ɛnɔnɔ kɛ ta̱yɛ kɛ interest kɛ ta̱a̱dɛ ni mɛ. Ɛnɔnɔ ɛn jɛn mɔ lat Paul mɔ guamɛ. Paul's word provide picture of humility. Riet Paul guamɛ ni ɛ wa ruac ni kɛn lɔŋ kɛ loc piny. Ɛnɔnɔ loc piny cäri. Kä ɣöö di raan rɔ guic ɛn ɣöö gɔw ni nɛy ni kɔŋ kä jɛ. Car mi yet kɛ nɔ bumɛ lɔŋ kɔ la di̱t ni ɣöö dɔŋ bi raan lar ɣöö gɔaa ni ɣän kä nɛy ni kɔŋ. Car mi dee kɔn rɔ daan guic ɛn ɣöö gɔw ni nɛy ni kɔŋ kä kɔn. Guic ni min go̱o̱r kɛnɛ kä min go̱o̱r kɔn. La bi te mi yan mi ben kä duɔl ci dee bo̱th ni interest dan. Dee ni guic ni interest nɛy ni kɔŋ ɛŋu go̱o̱r kɛnɛ mɔ. Ɛnɔnɔ nɛ mɛnɛ wa thiaŋ ni latdɛ kä lätnidɛ. Right? Thiaŋ ni latdɛ kä lätnidɛ kɛ ɣöö mi la tuɔɔk guamɛ ni jɛn ɣöö jäŋ ni rɛy ruacdan mi la ruac kɔnɛ. Mi ruac kɔn täämɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Kɛ dɔ̱ŋ deri cu go̱o̱r ni ɣöö ɛ riet ɛ lat kamɛ mɔ. Bä luɔc i̱di yɔɔ bi ca̱r cu la̱th kä luɔc in go̱o̱ri bi luɔc nɛ. Other than ɣöö mɛn yɛn ɛ latdɛ bä bi ɛ cu kui̱c ɛn ɣöö ŋu latdɛ mɔ. Kä mi ken rɔɔdu pal piny kɛ ɣöö liŋi min lat raanɛ kɛ ji̱ ɣöö yäŋ ram mi ŋi̱i̱ni jɛn te mi ŋi̱i̱c ɛ Baibol. Kɛ dɔ̱ŋ ci dee pal rɔɔdu piny kä ɣöö liŋi riet tin latkɛ. Dee cu go̱o̱r ni ɣöö okay mi wee thuɔ̱k ruac i̱ yɔɔ ɛn bä loc i̱di di. Riet dee min bä thop i̱ yɔɔ ba ŋu. Ɛn te biɛ the whole picture kä min latkɛ biɛ par wee. Ɛnɔnɔ biɛ the whole picture kä min latkɛ biɛ par wee nyɛn bi wulu tekɛ comment mi nan alɔŋ kɛ min latkɛ. Ɛn te cäŋ ni rɛy duɔl i̱ bä is the same thing. Ala bä mi duɔl yɛn raan min thiaŋ ni jɛn ɛ ɣöö dee rɔɔdu pal piny kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋak latdɛ ni ŋuän. Biɛ liŋ bi tekɛ cuɔp luaac ɛ dee ilɛ ni repeat back bä ni ɣöö ŋak ɛ ruac in ci lar ni ci lar nɛ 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 nɛ. Ɛ jɛn nɔmɔ kiɛ tɛkɛ mi ka̱n liŋ agɔaa thi̱n. Bɛ nyɔk kɛ luc i̱ ɣɔ̱ɔ̱n ni jɛn pa̱ny ciɛ ku liŋ agɔaa. Ɛ te bɛ dee kulɛ te gua̱a̱th mi bi loc ni jɛ kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r ŋak ni jɛ ɛn ɣöö biɛ liŋ kɛ jɛ. But mi ci cär kɔn wänä kɛn kɛ pɛth ni ɣöö ŋak ja ri̱t ni kɛ go̱o̱r jɛ ɣöö riet lat ni mɔ bä luɔc ɛ yɔɔ. And then ci min lat kɛ ŋak kiɛ bɛ liŋ. Nɔmɔnɛ ɛ läthdu kɛ ca̱r ru nhiam kä ɣöö ci läth ni cär nɛn ni kɔŋ nhiam. Läth cär nɛn ni kɔŋ nhiam ɛ ɣöö bikɛ liŋ kɛ päl piny. Kɛ kɔrɛ kɛ kɔr kä mi cikɛ liŋ kɛ päl piny. And then bi ca̱r bä kä ɣöö ɛŋu go̱o̱r ŋak ɛmɔ. Min go̱o̱rɛ ɛŋu tämɛ rɛy kä mi lat ɛmɔ. Then bi ɛ cu liŋ agɔaa. Then mi ciɛ liŋ agɔaa bi rɔɔdu la̱th cok ni ram mi. Ɛn jɛn in lat Paul ɛn ɣöö derɛ la̱th ni rɔ, derɛ la̱th ni cär nɛn di kɔŋ nhiam kä ca̱ru. Ɛnɔnɔ. Nɛ mɛn ɛ tekɛ dääk kɛnɛ ɣöö di ɛ päl kɔn rɔɔdan wä rɛy jiäkni. Nɛ mɛ ci nyin lat Paul ɛn tämɛ ɛn ɣöö mi cäŋ ci dämuɔɔr cu nɛn bä wɛɛkä mi jiääk kä ɣöö cɛ ca i̱ jiök ɛn ɣöö ku ca̱r ɛ läthni ni ca̱r ɛ nhiam kä ca̱ru. Bi cu go̱o̱r ni ɣöö kä mɔ jɛn ɛ go̱o̱r mɔ ni kuan wä thi̱n ci jɛn ɛnɔnɔ. Nɛ mɔ cɛ thil luäk, cɛ thil luäk ɛn tämɛ. Lat kä no̱o̱ rɛy ruac in lat kɔnɛ ɛ ci path ni cär kɔn ɛlɔ̱ŋ. Liɛŋnɛ mi lat ram mi dɔŋ ɛ kɔ banɛ nyɛ kulɛ luɔc kɛ gua̱a̱thdɛ. Kä mi ɛ ruac mi gɔaa bä banɛ nɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ lɔcdan dee kä dee ni lat ɛ bä banɛ jɛ cu päl. Kɛ wal kä mɛn a la thiak kɛ lɔŋ bi raan a lar ɛ ɣöö min dee lar ɛ nyɛn ca lar ɛ ŋak ɔ. We don't hear that anymore. Ci kɔn lɛ liŋ anymore kɛ ɣöö di̱t ni ɣöö bɛ lat dɛ kɛn ɛ gɔaa. You know, no. So that's where nyɛ mɔ ɛ jɛn la no̱o̱ŋ misunderstanding. Misunderstanding rɛy luaak Kuɔth mi ken na rɔ̱diɛn liŋ rɛy ruac rɛy dul kä. And then jɛn bi gak cu no̱o̱ŋ mi cɛ gak no̱o̱ŋ yɔ bɛ na no̱o̱ŋ däk piny cɛ na bɛ no̱o̱ŋ mat. Ni mɛn ɛn jɛn ruac in lat Paul ɛn ɣöö gɔaa ni ɣöö dee na ruac kɛ ruac mi liŋ na rɔ̱diɛn thi̱n. So gua̱a̱th mɛ Paul wa cɛ ruac kɛ unity. Unity mɔ jɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛ Yiëë Kuɔth kä ji̱ Philippi, kä ji̱ Ephesus cio̱k 4 verse 3 cɛ lar ɛ being diligent to preserve the unity of the Spirit in the bond of peace. Mi lot ni ɣöö mat ɛmɛn ɛn täämɛ jɛn ɛ Yiëë Kuɔth no̱o̱ŋ ɛmɔ. Ɛ mat ɛ ca no̱o̱ŋ ɛ Yiëë Kuɔth ɛmɔ ca wen jɛn bi kɔn kulɛ mat kɛɛl. Ɛn unity ca no̱o̱ŋ Yiëë Kuɔth ɔ ɛn jɛn dee bin yiɛn kɔn kɛɛl kɔn ɛ ti la Christian ni. You know, no. So mɛ jɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ti luaak Kuɔth ti tɛkɛ ŋak nom ni kiɛn tɛkɛ gak kam ni kiɛn. Yiëë Kuɔth puɔ̱nydɛ ɛn jɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kɛn pi̱w ti ci ka̱a̱c nhial lɔ rɛy luaak Kuɔth. Ɛ wa derɛ kɛ jakä bit bɛ mal kɛnɛ mat bɛ kulɛ no̱o̱ŋ. Ɛnɔnɔ can bi nɛy ti la ji̱ luaak Kuɔth bi kulɛ ruac kɛ thok kɛɛl kɛ bi kulɛ jal kɛɛl. Ɛnɔnɔ rɛy chapter kä mɛ kɛɛl mɛ bɔ kä ji̱ Ephesus Paul puɔ̱nydɛ ɛ wa cɛ ruac kɛ mat rɛy ŋäthkä. Mat rɛy ŋäthkä nɛ mɛ ɛ wa bɛ kä ŋäc in ci ji̱ luaak Kuɔth ɛ ŋäc ni gat Kuɔth. Thil mi te kɛn kɛ ŋäc mi gööl kɛ Yecu. Ɛ ram mɔ min go̱o̱r Yecu ɛ kä kɔn jɛ mɛn, ɛ ram mi dɔ̱ŋ min go̱o̱r Yecu ɛ kä kɔn jɛ mɛn. Nɔmɔ nɛn täämɛ cɛ jɔɔy ni ɣöö ci ŋa̱th ni naŋ rɛw ti ti ciɛ kɛl. Bi ŋa̱th ji̱ luaak Kuɔth bɛ yik ben gua̱a̱k kɛl, la ba yik ŋa̱c kɛn min ŋääth kɛn kɛ kui̱ Yecu ɛ kɛl. Nyɛn ɛ bi kulɛ jal kɛ thok kɛl ɔ. Kɛ ɣöö mi jäl kɛ kɛ thuk gööl in täämɛ, ɛ mi no̱o̱ŋ kɔn dääk ni ɣöö tekɛ ji̱ Catholic, kɛ tekɛ ji̱ Presbyterian, tekɛ ji̱ Church of God, kɛ tekɛ ji̱ Seven Day, kɛ other denomination ni kɔn kɛ liŋ. Ɛ the viewpoint, ɛ the knowledge of Jesus is not the same. Thil kɛn the same knowledge. Ɛnɔnɔ, thil kɛn ŋäc kɛl ɔ. But mi ca ŋäc ji̱ ŋäth ɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱k kɛl. Ŋäc ji̱ ŋäth mi ca no̱o̱ŋ gua̱a̱k kɛl bakɛ cu cɔl ti kɛn kɛ ŋa̱th kɛl. Ɛnɔnɔ. Kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti ti ɛ wa kɛn ni kɛ jäl kɛ kɛl. Jäl kɛ kɛl di ɛn ɣöö bia tekɛ ŋa̱th kɛl. Lot ni ɣöö yɛn ti yɛn kɛ yɛn liɛŋ ruac Kuɔth kɛl ɔ. Thil yɛ liŋ da̱ŋ rɛw ti gööl. Ɛnɔnɔ. Ti yɛn kɛ liŋ da̱ŋ rɛw ti gööl, ti yɛn kɛ jɛn liɛŋ ɛ kɛɛl ɛmɔ. Ŋa̱thdun kɛɛl lot ni ɣöö ti yɛn kɛ liɛŋ ruac Kuɔth kɛɛl. Lot ni ɣöö mi kuɛn yɛn Bible ɛn täämɛ, thil ram mi bi lɛ wä liŋ kɛ liɛŋ gölä kɛ ram mi liŋ jɛ kɛ liɛŋ gölä. Liɛŋdun ɛ kɛɛl kɛ ɣöö bɛ kä ŋa, kɛ ɣöö bɛ kä Kuäärun ni Jesus. Kɛnɛ ŋi̱i̱ni kɛ tin cɛ ŋi̱i̱ni yɛ. Nɛ mɛnɛ wa jɛn unity. Ɛn jɛn mat in di̱t ni jɛn rɛy nɛn la ji̱ Christian. Kɛ mi ruac kɛn kɛ thok kɛl, ruac kɛn lat kɛn ni ŋi̱i̱ni Kritho tɔ kɛl tɔ kä luc kɛn kɛ nyɛn luɔc kɛl ma ŋa̱thdiɛn ɛ kɛl. Thil mi bikɛ no̱o̱ŋ dääk kɛn tämɛ. But mi ken nɛy ti ti rɔ̱diɛn luäŋ kɛ mat gua̱a̱k kɛl nɔ, bɛ tekɛ rɔl ti nyin ŋuan ti no̱o̱ŋ ɛ na dääk kɛn. Ji̱ Philippi mɛ ci di̱t kɛ lɔ̱ŋ ɛ liak. Ɛ liak kä wä kap kɛ rɔ̱diɛn nhial in thiet ba kap ni Yecu nhial kiɛ ba kap ni kuääriɛn kiɛ ŋa̱th in ca kam kɛ nhial. Ca go̱o̱r ni wä dɔ̱ŋ ba kap ni rɔ̱diɛn nhial go̱o̱li. Ɛmɔ ni jɛn ci riɛk no̱o̱ŋ kä Philippi kä nyɔk kɛ ŋi̱i̱n kɔn bä wal ɛn ɣöö ci rɔɔdɛ dee nyɔk kä kɔn ɛn ɣöö dee kɔn diaal tekɛ mat. Bi ruacdan bɛ pek in guamɔ, ɣän ni mi cia liɛŋ gɔaa bä kä Sunday mi jak ji̱ Philippi kä dɔ̱ŋ bi kɛn tekɛ kɛ thil mat kä. Mani kɔn bä walɛ kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn mi ci tuɔɔk kä Philippi dee ni päl mel nyuur in kä ta̱a̱ luaak Kuɔthdun mi ji̱n kä rɔaadu kä cucdun. Mi tekɛ ti no̱o̱ŋ kɛ yɛ thil mat kä kä cucdun dee ka ŋuni. Kä run mi wiaa nyuur kä cuc buɔt ci bi go̱o̱r dɔ̱ŋ bi kap ni cär ku nhial. Gui̱cni tin ci nɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ kɛ dääk kä kɛn. Dee yɛn cu nyuur kä ɣöö kɛn ti no̱o̱ŋ kɛ na dääk ti ti ba kä päl di di. Ba kä päl di ɛ ca nɔ bi nɛy diaal bikɛ wä kɛ wä nhiam rɛy ŋäthkädiɛn kɛ rɛy ŋi̱i̱cni Yecu tin ca ŋi̱i̱cni kɛ kɛ dee ŋäcdiɛn a kɛl kɛ Yecu kä dee liɛŋdiɛn kɛ Bible. Dee ra kɛl kɛ dee ku cɔl nɛy ti tekɛ kuäär kɛl kä tekɛ ŋa̱th kɛl. Kɛ mi ti yɛn kɛ ŋa̱th ti gööl, then ti yɛn kɛ kua̱r ti gööl ci kuäärun a kɛl. Mi kuäärun kɛl, then bɛ yi̱k tekɛ ŋi̱i̱c kɛl in cɛ ŋi̱i̱c ni yɛn kuäärun. Mi ro̱ŋ ni jɛn kɛ dɔ̱ŋ dee yɛn cu guɔ̱ɔ̱r kä bia ŋi̱eec bä yɛn diaal gua̱thnikun. Jɛn ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn nɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn canɛ pal. Kuoth mi rɛl kɔc dɔ̱rɔ. Gua̱din cikɛ nyuɔ̱th lät kuän jiɛkni. Lät tin lät dee gua̱a̱ra ɛ ruac Kuɔth. Ɛn ɣöö cɛ tok ti gua̱a̱din ni kɛ dääk ɛ dääk ɛn jaak. Ɛn ɣöö dee kɛn ti gööli. Cakɔ jɛ nɛn ni kä ruac in ruac kɛ Puɔl gua̱a̱din. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti ci gua̱n jiäkni kɛ yuuth bä rɛy lat ëë ca ka̱m kɛ mëëdan. Mi dee thil matkä dee jɛ nööŋ rɛy ŋäthkä. Kä nɛy tëë ci nyuur gua̱a̱th kɛl gua̱a̱th ɛ bäk Yiëë Kuɔth in gɔaa mi cikɛ ben ka̱m ruaacniku kɛ gua̱th kɛl. Gua̱di̱n dee läŋ nɛ ji̱ ɛn walɛ ɛn ɣöö mat Yiëëkä Kuɔth in gɔaa. Min bikɔ ben tiɛm tëë diaal tëë ci Yecu kɛ ŋi̱i̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱di̱n dee käm ni ɛ kɔ kɛ ɣöö bɛ nɛy ben mat rɛy kä tin diaal ti nööŋ kɛ dääk ɛ kɛn. Kɛ ŋäcnɛ yɛ dääk Gua̱di̱n bɛ kä gua̱n jiäkni. Kɛ nɛy moc kɛ ŋa̱th kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ lɔc kɛl kɛ ɣöö ba nɛy cu nɛn ɛn ɣöö kɔn nɛy ti tekɛ kuäär kɛl Gua̱di̱n. Kä dee nɛy cu ŋi̱eec ni ruaacni Kua̱ra min la Kuäärä kɔn diaal. Gua̱di̱n i̱ tini kɛl kɔ kɛ bo̱o̱th kɔ rɛy jäli diaal in wakɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö bakɔ kap ni ji̱ nhial Gua̱di̱n. Ci nɛy bä kap ni rɔɔdɛ nhial rɛy lätni kɔ, rɛy cäri kɔ, mɛ rɛy ruaacni kɔ. Ba te diaal la nhiamdu kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen.